Бу тулаайах ийэтэ өлө аалбыта. Онно бу хаалан баран миэхэ сылдьар. Табаарыһым бу. Бу оҕолор оҕолор аһатан улаатыннарбыттар хайын уга бэйэлэр. Онтулары бу ручной буолаа. Киһиттэн арахпат. Ох кустараары гынабы. Кустарар. Кэргэммэр атаахтыыр. Кэргэммэр кэлэн маннык ытар. Илиитигэр маннык гыннаҕына. Бэрт иччимсэх уоллара диэн ааттаах кулун хаһаайыттарын уонна ыалдьыттары күн аайы үөрэ көрсөр. Түөрт түөрэм туйахтаах Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр Леверьевтарга иитиллэн турар. Семен Леверьев бааһынай хаһаайыстыбатын сэттэ сыллааҕыта тэриммитэ. Бас-көс үлэлээх хаһаайыстыбаҕа отучча төбө ынах сүөһү иитиллэр. Итини тэҥэ салайааччы сир оҥоһуутугар ылсан үлэлиир. Үрүҥ илгэни Горнай ас кээпэрэтиипкэ дуогабардаһан туттарар. Кэлэр сылга хаһаайын граҥҥа киирсэн субай сүөһүгэ анаан туспа хотон туттар баҕа санаалаах. Билигин Семен Леверьев хаһаайыстыбатыгар икки үлэһиттээх, онон арыый үлэ-хамнас чэпчээтэ диэн кини аһаҕастык билинэр. Бэрдьигэстээх курдук киин сиргэ сүөһүнү аһы тутан хаалбыт хаһаайыстыба салайааччыта үүммүт сылы Ил Дархан үлэ сылынан биллэрбитин биһириир. Тыа сиригэр үлэлиэн-хамныан, сүөһүнү аһы дэлэтиэн баҕалаах дьоҥҥо өйөбүл баара үүнэргэ-сайдарга кыахтары үөскэтэр. Бэйэм 2015 сыллаахтан хаҕалаабытым бастаан. Онтон манна бу хотон иин туттан 5 сыл буолла. Уосайа 30 төбө баар. 16 17 ыанар ынах уоннааҕыта убай сүөһү биир оҕус иитэр турабыт. Уустук элбэх этэ. От игим чааһыгар сүөһү көрүүтүттэн хаҥа хаҕалаан эрэр киһи ыарахаттардаах элбэх этэ. Манна көһөн кэлэн бараммыт икки сыл уота суох кыстаабыппыт. Уопутун холбообокколор аккумуляторынан игин онон-манан тэйитинэ генератор игин элбэх этэ. Техника эргэтэ, аҕыйаҕа те барыта моһуок элбэх этэ. Ыарахаттар элбэхтэр оттуур иһин игин проблема. Буолнай самое главное кормовой базаҥ буоллаа дии. Ону кыайыаххын наада. Оттуур сирбит мантан икки көстөөх сир основное Кыыкамда диэн сиргэ оттуубут. Тэһин сирдээхпит билигин. Олох эрэ суох буолбатахпыт. Оппун барытын бэйэм таһабын. То барытыгар бэйэм сирдэ хатыыбын. Оннук эрэ гыннахха тэһин туора хатан. Барытын услуга оҥотторор буоллахха билигин услуга сыаната ыарахан элээркэбит иҥҥэр аал айыката бэрт курдук. Үүппүтүн туттарабыт. Доҕуордаһан Горнай ас диэн тэрилтэлээхпит бэйэбитигэр манна үчүгэй туталлар. Ата уосайынан үүт хачыта иһин үрдээтэ дии үчүгэй. Билигин 70 хоккуой буолла дии. Онон үчүгэй баҕа буолла. Үөрэ-үөрэ киһи туттарар үүт. Бэйэм хуоппар этим. Оскуоланы тэриэхпиттэн хуоппардаабытым. Хуоппарга үөрэн Горнай Автодор хуоппардаан хаҕалаабытым амбастаан. Онтон хоту үлэлии сылдьыбытым Нижнеленскэй диэҥҥэ. Белозистаабытым иһинчэ. Онтон кэлэммин крановщик буолбутум. Осеннен техника түгэр үлэлээбитим. Оттон эмискэ тиһитин сүөһүгэ хаал. А так дьонум сүөһүлээхтэр этэ. Ол онон үөрэммиппинэн бардаҕым диэти сүөһүгэ. Техникаҕа төбөм ыдьыбах буолла иһин оҥостомун хайым бардым бэйэм дьаһанабын был. Оҥотторо ханна манна оҥотторо хатаабаппын хайаабаппын барыта бэйэм. Субсидированнай оборудование ылбытым. Булуук уонна дисковая барана ылбытым. МТЗ-ҕа 12 киэнэ. Мөлтөх гынан барантан кыһалҕа буоллаҕа дии. Техника мөлтөҕө. Ыарахаттардаах эбит. Улахан техника наада иһэр оҥорорго. Кыайбат. Билигин биһи 12 гааны оҥордубут. 14 уопсайа гааны иһэр аҕыйах Хаҥа хаҕалаан эрэбит ол иһэр оҥоруутун хаҥа киирсэн эрэбит. Өссө былааннаахпыт элбэх оҥорон иһэр инибит аадьа. То били восстановление сельхозугодий диэҥҥэ нэһэндьэбит. Бэйэм 2009-ка ыал буолбуппут. Кэргэмминээн. Кыыспыт онус кылааска үөрэнэр. Уолбут сэттис кылаас Либерьева Ефросинья Егоровна диэн төрүт бэрдиэстээх маннааҕа эмиэ. Бэйэм эмиэ манна төрөөбүтүм, манна улааппытым. Манна олоробут. Оҕолорбут көмө буолан барытыгар тэҥҥэ сылдьабыт. Үлэ-хамнас буоллун барытыгар. Тыа хаһаайыстыбатыгар оттон дьиҥинэн хаамый продукцияны биэрэ сүөһү буоллаай. Кым элбэҕи иитиэххэ наада. Миэнэ холобур аҕыйах өссө элбэтиэм этэ диэн баҕа санаа өлбө биэс отут отут ыанньыкалыы киигэм этэ. Ол онно дьэ улахан кыайыы буолар миэхэ. Туспа хотон туттуохпун наада убай сүөһүгэ диэн. Тэһиил киирсэн көрбүт киһи граҥҥа. Онно убай хотону туттуом этэ. Арыый хаҥа техника ылыахпын баҕарабын. Оннук баҕа санаалар.